Insung Maicham, August tarik 29. A thupi: A gau ah kipat he mai inlau. Changtel: Mathai bung 7 chang 15 leh 16. Jawlnei lemte lak ah kiveng un; ziate chu belam vun sil in la kiang un a hung sek ui; a sung lam uh bo chu ngeigawl san tawhbang ahiu. Amau chu a gau ah kipat in he mai inlau. Lal Jesu khan mipite a ziltil lai khan, jawlnei lemte lak ah kiveng dingin a tia, zia gual mite chu hiat ngal mai thei ahiloleh a gau ah kipat in he mai inlau, a ti ahi. Thil tamtak hi a tak leh a lem hiat a haksa sek a, a gau a pat ah hiat mai thei bep chu ahi sek hi. Naupang hin haithei kung helo maleh, a kung ah haithei ga a mu chun haithei kung ahi ti a he thei sek hi. Jawlneite, Pathian thugen sekte le a thugen kipat ah ahinau taktak hiat thei ahi pua, a umdan uh leh a thilbawl dan a pat un ahinau taktak a hung langdok a um sek hi. Ginumna thu gen thiam ma mate le a tak ah ginumlo ma ma a um thei ua, ziaziakchun a gau ah et a ngai sek hi. Ei uh gingtute lak ah le i thugenna ua kipat in te dik theilo i um sek ua, Pathian nasêmtu i hinau ah te, kochuam ah i chanvoteu hi i hina tak latsaktu ahi ngai pua. Zia i chanvo leh i mawpuaknateu chu kitêlna ding pen le ahi diak puai. I umdan uh leh zulzau tak ah i thilbawl danteu hin kua i hiu chu, kua i hiu em ti a lang chian zaw sek hi. Khristian i hinau mai uh hi i ginum leh ginumlo tena ding ahi pua. Ei tena ding uh chu nisin i hindan zawk hi ahi. Ei belam vun sil gual mai hin i Khristianna leh i Pathian nasepna chanvote hi kisêlna'n i mat khâk mai mai ding uh hi a lau um ma ma hi. I Khristian hinate, Pathian thu awi i hinate leh Pathian nasêmtu i hinateu hi i gau ah a hung langdok ngei ding ahi.